Vawleicung khuazaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna dam in nan um cio hna maw? Lengcung tlang channel in lunglawm in kan in don hna. May ni 26 zanlei thawngchimnak cu kan at ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Chin ramkulh chung ralzaam pawl cu eidin kong le sii le ai kongah harnak an tong. Mindat ah ralhrang pawl nih onmi sianginn ah kai lo dingin theihternak an tuah. Fimcawnnak sianginn pawl cu on khawh a si cang tiah sac ralhrang pawl nih cun thawngthanhnak an ngei. Pating peng ah kum 50 renglo a si cangmi tarpa pakhat cu meithal in kah a tong. Hnaih District chungah phawt ding ṭhekbuk pawl a phortu mawṭaw cu kah a tong timi le PNO nih mipi pawl innkhat ah tangka thong 30 le facang pinga an hal hna pinah kum a tling cangmi paoh cu ralkap tingṭan kai dingin min cazin an lak hna timi a rak si lai. Fimcawnnak sianginn pawl hna ah min pek khawh a si cang. Sac ralhrang pawl nih sianginn pawl cu on khawh dingin heh tiah ṭan an la i tuchun May ni 26 ni hna ah min peknak an tuah i hi min peknak ah hin min a pemi an tam ngaingai tiah theih a si. Tuchun May ni 26 ni ahcun sac ralhrang pawl nih COVID-19 ruang le ramchung buaibainak ruangah khar a simi sianginn pawl cu onnak an tuah i min peknak an tuah i hi min peknak ah hin min a pemi an tam ngaingai tiah theih a si. Sac nih sianginn onnak an tuah lai ti theih a si bangin sac kuttang ah sianginn kai hlah u tiah heh tiah forhfialnak an tuah ko nain tuchun ahcun sianginn kai dingin min a pemi hi an tam ngaingai tiah theih a si. Siangngakchia pawl caah NUG nih caan karlak fimcawnnak cu a dirh i cu ahcun ṭha tein pehzulh le tawlrel a si ko nain tukum sac ralhrang nih onmi sianginn ah hin min a pemi an tam ngaingai ko tiah theih a si. Sac nih onmi sianginn hi June ni khat tiang min pek khawh a si lai i June ni hnih in cun cacawnnak thawk a si lai tiah theih a si. Mindat peng ah sac ralhrang pawl nih onmi sianginn hna ah kai lo dingin mipi lei in theihternak an tuah. Chin ramkulh Mindat peng ah a ummi sianginn pawl cu sac ralhrang nih on dingin timhtuahnak an ngei tiah theih a si. Mindat peng chungah hin cun atu tiang sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan in kahnak an tuah lengmang. Hi kahnak an tuah ruangah hin Atu an onmi sianginn i siangngakchia pawl kai ding zong hi an caah harnak a chuak khomi a si caah nulepa lei in fale, fale pawl hi sianginn ah hin kai lo dingin Myone Pitu Ochohi a phuai nih cun theihternak an tuah. Fale pawl fimcawnnak hmu lo dingin khuate pawl ah Mindat peng hruaitu hna le Myone Pingayi Buai a phuai pawl hna nih onmi sianginn hna ah kaiter dingin an chimchih. Ralhrang pawl nih onmi sianginn ah a chimmi nan CDM sayama pawl le mah sianginn on khawh dingin a bawmchantu pawl hna cu mipi leirawltu nan si tiah puh nan si lai i a herh ningin dantatnak zong pek nan si lai tiah Myone Pingayi Aochoyi a phoih nih cun theihternak an tuah chih. Chin ramkulh ralzaam pawl cu ei le din kong le sii le ai kongah harnak an tong ngaingai tiah bawmchantu sinin kan theih. Chin ramkulh Matupi peng ummi ralzaam pawl cu ei le din har ruang le sii le ai a har i sii-inn piahnak hmun a hlat caah ngakchia pakhat tal in minung paruk nunnak zong a liam cang tiah mibawmchantu phu nih cun an chim. Nikum October thla thawk in ram chungah kahdohnak a chuah ruangah a himnak hmun ah kan zaam cang. Kan zaamnak caan a sau tuk cang caah ei awk din awk kongah siseh, sii le ai kongah siseh kan har ngaingai cang. A hleikhun in eidin phorhnak lam pawl hna cu ralhrang pawl nih a kan phihpiak caah a hleikhun in harnak kan tong tiah khuami nih cun an chim. Hmaih District chungah phawt ding checkbook pawl a phortu mawṭaw cu khangh a tong. Taningtari ramṭhen Hmiah District chungah sac ralhrang pawl nih sianginn onnak an tuah i cu sianginn hna ah phawt ding checkbook pawl a phortu Sehnibingka mawṭaw pahnih cu May ni 24 zanlei suimilam 6 hrawngah Tayachong peng Tayet khua in meter 2000 tluk aa hlatnak hmun ah tualchung hriamtlai phu phu khat hna nih an rak kham. An phorhmi Ṭhekbuk vialte cu an khangh dih tiah Nah-Sah-Khah thawngzamh nih cun a langhter. Mah an phurhmi cauk hi a dihlak in buri 1597 a si i hi chungah hin buri 48 cu chuah in an khanghpiak hna tiah theih a si. Pating ah kum 50 nak in a upa cangmi tarpa pakhat cu kah a tong. Mandalay ramṭhen Pating peng Ṭekung khua Yuale lam cungah May ni 25 zinglei suimilam 10 hrawngah kum 50 nak in upa cangmi Pu Ṭi Win cu min theih lomi mino pahnih hna nih meithal in an kah i a nunnak a liam tiah tualchung mi nih an chim. Amah te lawng mawṭaw cycle aa cit lio a si i a hnu in mino te pahnih nih an rak dawi i an kah. Hi a kaptu hna hi an kah le cangka in an zaam colh caah aho a si ti zong theih an si lo tiah khuami pakhat nih cun a chimchih. PNO nih inn khat ah tangka 30,000 le facang pinga an hal hna pinah a kum a tling cangmi paoh cu ralkap tingṭan kai dingin nawl an chuah. Sika ramṭhen bu-u mahte uknak a ngah cangmi Athu Deta Chauh ram chung i a ummi khua hna ah PNO pawl nih inn khat ah tangka 30,000 le facang pinga an hal hna pinah a kum a tling cangmi paoh cu ralkap tingṭan kai dingin nawl an chuah tiah tualchung mi pawl nih Yangkung khattit media ah an chim. Tangka 30,000 hi kuan le zen cawknak caah an ti i facang pinga tu hi cu ralram i riahcaw caah an ti tiah theih a si. Khua chungah kum 18 in kum 30 karlak a simi paohpaoh cu ralkap tingṭan kai dingin min cazin an lak hna i kum 30 le kum 5 cung a simi paoh cu duh zong duh lo zongah tan tingṭan kai dingin nawl an chuah tiah khuami upa pakhat nih cun a chim. Kaya le Shan ramri a ummi ralzaam pawl zong hi PNO nih Kaya ram ralzaam pawl cu Maka Shan ram chungah hin luh lo dingin nawl a chuah i a luhtermi paoh cu dantatnak kan pek hna lai tiah zong an thanh chih. Yimapi peng le Slinchi peng ah sac ralhrang pawl nih mipi inn pawl an khanghpiak hna. Sagaing ramṭhen Yimapi peng le Slinchi peng ah sac ralhrang pawl cu May ni 25 ni thawk in an lut i sualnak ngei lomi mipi inn le lo an khanghpiak hna pinah mipi minung pahnih zong an thah hna tiah khuami nih an chim. Mah mipi inn pawl a khang i mipi thilri pawl a hrawk dihtu ralhrang pawl hi PDF phu pawl hna nih Myaye khua pawngah an kah hna i ralhrang lei in a thimi le hliamhma a tuarmi an tam ngaingai nain a zattu cu fiang in kan thei rih lo. Mah kah a tongmi ralhrang pawl hi Myaye khua ah lut ṭhan in mipi inn pawl an khanghpiak ṭhan hna tiah khuami nih cun an chim. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Lengcung tlang channel ah hin nikhat ah vui hnih lamang thawng chimnak kan ngei. Mithar na si ahcun kan Facebook page hi like le follow te zong rak kan bawm ve dingin kan in sawm. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.